guys, nok no hote vlog khainai mani, hingkai somoi si manliya. Ho, chwng horo nokho kobla view rok naini hinwi, hingkai norok ayang habai phunuknai nokno. Hingkai video je first nai tongnai rok like and subscribe khaidi, subscribe khaidi. Pro phung ajiri chwng mo hai view naini hinwi phaimani je hit khe. Hit khe kajak. View mar wngkha iko, ayang o se borok rok. Iko, chwng pas, ang bai khe to pas jona ka, o chai jona, pas jona phailaimani. Hit wngkha na view, mar khe, mar khe naithogo view. Hukul si tulung tulung kai tong le. Hit wngkha. View mar khe hit wngkha. Je phaiya korok no bo phaini phidi. Dibor sal chuk thang hingkai mo satung tung thang hingkai kwmai thang hingkai chwng kai mo naina hino phung aji chiri phaikha ta. Wansa rok si bo, wansa rok si bisi bang, bon borok bang si bisi bang. Wa, pura serang dong, sera. Ma, an chip khok chal khe pha. Siri siri no brush khai simi simi ma phai jo, mwkhang rok subai. Tu, tu, tu. Wa, yang nai de, yang te ma serang dong pura. Phuno kla aswk kaham khe nukya ta norok phai nai phai de. Nuk nai kaham khe. Mokol bai hinkhe teibo kaham khe nugo chwng. Phuno to aswk kaya phano. Hingkhe yang bwskang thangkhe tei phunuknai nongno tabuk. Bisingo hap phaikha chwng tabuk khai. Naini di, oro tong tei yangni view rok pura che hit khe naithogo. Oro phai je feelings khaimano alada. Phung asi siri. Sok paijak no chwng iko swk no phaio. Hingkai, tongo borok. Bisingo ha phai. Oro rok photo bujana khe onek kaham no, view kaham no. Iko, mo borok no bisi bang. Oro swkang swkang phai phuru manwi rok phalmano tak pha phal semeni ta. Pha phal tak oro mane. Phalo na. Guys, chwng bisingo hap phaikha tabuk. Hingke yang bisingo hap phaino ma gan rok se yango copyright claim rok khlai sang siro. Hingke yango phut bujalai tongo sindolok. Phai nobar sip sip nang phaima no alada feelings wngo. Nahana di, pura nogo thana muchungya, oro phaikha hingke. Tabuk khe o saka, kasui philai khe hingke. Yang tei camera chanaya, view ko pura hit no. Kongra ni bagwi kok rok se kaham khe saimanya to, kosto phano beraina hingke je ja phano thangwi ma beraio. Hingke vlog to bisi lok lok kom mano. 4-5-6 minute rok mano first time vlog ba. Bo khar se sok tongwi kha. Ani do phone kani ma to tam hinkai. Ode mo phone kabo camera hamya. Giti kaisa phone kai bo uklok twi camera, uklok ni camera chak na hinkai. Abo uklok hingka bo blur wng thango. Hingke kani use khai ma tongo to tabuk phone. Hinkai chwng i gari ngono thanai tabuk i gari ngono thangwi photo shoot rok khlainai. Da o gari ngo sok paikha. Norok no gari tangma rok balok khna. Aboni bagwi wa rok hamya wng thangbai khe ta. Tola o. Phailai tongmo je chugo. I aro khe je mondang asol ta. Hingke o jaga khe iko borok tei dui jono phailai tongo. Hingke iko jaga khe iko chwng bo iko nai sok paikha. Yang rok thangwi phunuk rwnai. Ani di. Tini phungo hwnkhe sudu je o chwng hukul naina bagwi simi no phailaio chwng. Hit wngkha, hit wngkha. Chaya ang, nongo sip. Pap hit wngkha mole ma. Bamboo. Bamboo shoot. Sure. Mountain ni video to omo swkno wngsinai 5 minute no, hinkhe ang aro do pairi manliya vlog, tamo hinkhe ani sori rok bo hamya, tophano ang belai no excited bai se ang thango, naio phung aisi sisi thangwi, hinkhe bokhorok samani tei se kongrai ni wng tongo, tabuk kongrai ni wng tongo, hinkhe nogo phai eko teisa vlog start khai phaikha, hinkhe norokni hamjakmung nango ang, norokni support nango, hinkhe norok je ani channel o puila nai tongnai rok subscribe khai di tei share khai di, like khai di, comment khai di, hinkhe norok support khai khe se ang bo kuchuk kanani haya diba, hinkhe norok sara ano kuchuk kari maya, norokni support nango, jotono no hambai, tini jorte omo swk jorte ni wngsinai vlog, hinkhe next Sipahijola ni Chiriyakhana ni next vlog phai tongo, hinkhe jotono ready da tongbai sabai di comment khai, hinkhe next nuk manai norok Sipahijola ni vlog. Tata.